tak je, kak je. No to, živeli! Včeraj pod večer sem se zišel z debelim Jurekom, pa smo si malo seli na terasu na jednoga redkoga, ne? I valjda smo mi čekali da nam Pucka donese pijaču, se Jurek počeo žaliti da to ne mreš vjerovati kako su te cene odišle nebo pod oblake. Da. Rekel je, da neki dan išel kupovat PC-četku i da je 3 put skuplejša nek je bila prošlo leto. Ja sam mu rekao, Jurek dragi, ja ne znam kam to ide, ali ako se tak nastavi, još malo nosili bomo gače na ščepu. Nek reći ti meni se isto došla WC četka. Kakva je ta četka kaj si kupil? Ne znam, baš. Nekak mi više paše dok si brišem s papirom. Ljudi dragi, ja vam velim. Jurekove modrolje moraš malo osjetiti kaj prdeš v liftu, no? Kaj? Tak je, kak je. Živeli!